Kingullerniarpoq ullut qassit qaangiuppata? Arfineq-marluk. I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. Everybody's searching for a hero. People need someone to look up to. I never find anyone who can fill my needs. A lonely place to be. And so I learned to depend on me. I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. And if by chance that special place that you've been dreaming of leads you to a lonely place, find your strength in love. Uanga kisimi ikatappunga. Inooqateqarsinnaanarpungami. Aamma misigarusuppara aliasunneq nuannaarnerlu. Kisianni inooqatigineqarsinnaanerpunga. Kisianni nalunngilara Juunarsi utoqqaq kammappassuaqarpoq. Taakkualu ikiortigilluartartorujussuunnguatsiarpaa usornaqaaq. Immaqa aamma uanga sapinngikkaluarpara. Piumameerlunga anilaartuuguma. Ta. Suli piginerpara. Qungaseq angakkuagaq. Kissaateqartitsisartoq. Ukiut 200 missiliortut atornikuunngisara. Naamik taava. Naamik taava. Ai. Ai, una. Tassa taanna kissaateqartitsisartoq. Qanormi kissaateqassaaq? Uffaluunniit Korsika amiinusilu maanga nuuinnaruni. Taava tamaasa inissarsiortariaarutissagaluarput. Piumassanarpummi. Oh, hallo, good. Najugaqarfissatsinni pitsaasumik nassaarpugut. 24 qaliarpaavani ajunngeqaaq. Aamma igalaajorannguaqarpoq. Mannami taarnermut. Aamma maaniiginnarsinnaanngilagut. Amiinusi pisattagut tigoriarlugit. Qujanaq maaniissinnaagatta. Ilissilu. Piareerpit? Pasta, qujanaq takussuugut. Mamma, kikkummik taanna nerissava? Så tager jeg med hjem til aftensmad.